יעצט האלט מיר דא, שופטים פרק ט', צום סוף, פסוק מ ו. די שיעור היינט איז געספאנסערט לזכות אונזער ידיד ר' משה, און למעשה ער לעבט נאך אזוי געבליבן נאך די surgery, און די אייבערשטער העלפן זאל זיין געזונט און שטארק, זאל recover ן, און יא, זיין פריש און געזונט, און אונז אלע אונטערהאלטן דא נאך לאנגע געזונטע יארן. יא. ניין, לאו דווקא, נאכאמאל. ס'מוז נישט זיין ער גייט פארלירן זיין personality. ס'קען, ס'מוז נישט זיין. יא. look, על הצד היא, דעמאלטס עס גייט זיין גרויסע problems, ווייל דעמאלטס גייט אריינקומען נאר די די מחשבות וואס ער דרייט דא ארום דא א קאפ אן די אן די יומער, דעמאלטס וועט זיין ביטער. okay, anyway. איז. ניין ניין ניין, דאס איז מיר נישט חושש. ניין, דאס האט מען נישט געזען. anyway. זאגט די, אונז האלט מיר דא אינמיטן זייער זייער א שרעקעדיגע מעשה. די אמת איז נישט שרעקעדיג because they had it coming. איז אונז האבן געזען נעכטן וואס ווי אזוי אבימלך בעצם האט זיך נוקם געווען אין די יושבי שכם. סאו ערשט האט מען געזען אז געל בן עבד האט גע spark ט א revolution, ער האט ער האט גערעדט גראב, ער האט גערעדט גרויס, מי אבימלך און מי שכם איז וויל פקידו, יא מען האט אים מען האט געלאכט פון אים, right? so, און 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 אבימלך איז געווען זייער unhappy, און וואס אבימלך האט געטון איז, so אבימלך ultimately ס'האט געברענגט, ס'האט מען געמאכט א אמת, so זבול האט אים געהאט געגעבן די intel אז געל איז אויפן וועג, און ממילא איז אבימלך ארויס און האט געמאכט א ambush, און מ'האט געהארגעט אסאך מענטשן, געל איז צוריק אריין אין שכם, זבול האט אים ארויסגעשטויסן פון שכם, למעשה ס'איז געווען א ריזיגע ריזיגע massacre, אבימלך האט פשוט אויסגע'שחט'ן גאנץ שכם און האט חרוב געמאכט די שטאט. by the way, דאס איז נאך א זאך וואס דו זעסט, צוריק גיין צו די משל פון יותם, אז די אטד, נישט נאר ער גייט נישט protect ן, די דזשאב פון א מלך איז צו protect ן. די סיבה פארוואס די ביימער קומען צו די גפן, צו די תאנה, צו די זית, איז ווייל זיי דארפן protection, זיי דארפן פרוכט, זיי דארפן איינער זאל נעמען care פון זיי, responsibility פון זיי, nourishment, יא, אלע די זאכן. וואס האט א אטד צו געבן? disaster. און וועגן דעם ultimately, דו האסט גענומען א קעניג כאילו פאר דיין protection, למעשה וואס דו האסט באקומען איז אזוי ווי דער אטד אז אז ער האט אים destroyed. און און דער אטד קען נעמען גרויסע ריזיגע שיינע ביימער אין א forest פול מיט וואוילע גוטע ביימער און destroy ען און דאס איז וואס אבימלך האט ultimately געטון צו שכם. אבער אבימלך האט נאך אלץ נישט געענדיגט. וישמעו, פסוק מ ו, פרק ט' פסוק מ ו, וישמעו כל בעלי מגדל שכם. so דאס זענען די חשוב'ע מענטשן, און מגדל שכם קען זיין, so זיי זענען נישט מענטשן וואס זענען געווען אין די שטאט, מגדל usually איז א fortress. יא א fortress איז א גרויסע tower וואס איז באפאנצערט, בדרך כלל געמאכט פון א שטיינערנע tower אזוי ווי א castle, און דאס איז קען מען נישט אזוי גרינג penetrate ן, און דאס איז לכאורה די חשוב'ע מענטשן פון שכם, זיי זענען געווען locked up אין מגדל שכם, און אבימלך האט נישט געהאט קיין access צו מגדל שכם, so די חברה פון מגדל שכם איז ויבואו, זיי זיי זענען מענטשן וואס האבן survive ט די massacre פון שכם, איז ויבואו אל צריח בית אל ברית. so אונז ווייסט מען שוין אז די געטשקע וואס די יושבי שכם, unfortunately this time די אידן אין שכם דינען עבודה זרה, און מען ווייסט וועלכע עבודה זרה זיי דינען, זיי דינען עבודה זרה וואס הייסט בעל ברית. איז די בעל ברית, בית אל ברית מיינט די בית פון די אל, יא, בית אל ברית, יא, פון די אפגאט ברית. so א צריח איז זייער א שווערע ווארט, קיינער ווייסט נישט וואס דאס ווארט מיינט. צריח מיינט אדער א tower, און געוויסע מפרשים זאגן אזוי, אבער מ'וועט באלד זען אז ס'דא א פשוט'ע שוועריקייט מסביר צו זיין אז דאס זאל מיינען א tower. כ'האב געזען אז דא וואס ווילן זאגן אז ס'וויל מיינען אפשר א tunnel. so anyway, די חברה פון די מגדל זעט זיך אויס זיי האבן נישט געקענט בלייבן אין די מגדל, for whatever reason, צו אבימלך ס'איז נישט געווען safe, און ממילא זענען זיי האבן זיי געדארפט גיין צו די צריח פון בית אל. so בכלל, מען דארף געדענקן אז אין יענע צייט א א טעמפל איז א sanctuary, יא meaning ס'איז א להבדיל אין די בית המקדש איז דא א הלכה אין די תורה אז מעם מזבחי תקחני למות, אז א רוצח גייט און ער באהאלט זיך אין די בית המקדש נעמט מען אים ארויס, נישטא אזא זאך, דו קענסט נישט אריינגיין זיך באהאלטן אין די בית המקדש, יעצט א רוצח בשוגג איז עפעס אפשר עפעס אנדערש, אבער א רוצח במזיד נישטא אזא אזי מעשה, מען נעמט אים ארויס מען הרג'ט אים, און מען זעט מענטשן יואב בן צרויה איז געלאפן די מזבח, און יא בניהו בן יהוידע האט אים דארט געהארגעט, יא ס'איז דא מענטשן אין תנך וואס מען זעט אדוניהו, יואב בן צרויה, זיי האבן זענען אריינגעלאפן אין די בית המקדש, און דאס גייט זיי ראטעווען. להבדיל דאס איז געווען א געוויסע. law אין יענע צייטן אז דאס איז א פלאץ ווי מען קען נישט הרג'נען קיין מענטשן, און ס'קען זיין וועגן דעם זענען זיי געגאנגען צו די צריח, די tunnel, whatever ס'איז, אדער ס'איז אפילו, איז דא וואס ווילן זאגן אז ס'איז א tower, וואס איז אונטער די די רשות, כאילו ס'באלאנגט פאר די טעמפל פון די אפגאט. פיין, ויגל אבימלך כי התקבצו כל בעלי מגדל שכם, אז אלע who's who, די חשוב'ע מענטשן פון שכם וואס זיי האבן survive ט, זיי זענען אין, זיי זענען אין די צריח דארט. ויעל אבימלך הר צלמון, ער איז געגאנגען צו הר צלמון, וואס איז א בארג אין די געגנט, הוא וכל העם אשר איתו, מיט די גאנצע גענג וואס ער האט געהאט, ויקח אבימלך את הקרדומות בידו, ער האט גענומען העק, יא, א קרדום, ער האט גענומען גענומען א האק, און ויכרות שוכת העצים, ער האט אפגעהאקט א שוכה, א שוכה איז א גרויסע branch, שוכת עצים איז משמע א branch וואס האט אסאך אסאך, ס'איז נישט סתם א מאגערע branch, ס'איז א branch וואס האט אסאך branches וואס branch ן זיך אראפ פון דעם, ס'איז א גרויסע, א גרויסע ריזיגע branch, א שוכת עצים, וישאהו און ער האט עס געטראגן וישם על שכמו און עס געלייגט אויף זיין פלייצע, ויאמר אל העם אשר עמו, ער זאגט פאר די עולם דארט, מה ראיתם עשיתי, עטס האטס געזען דאס וואס איך האב געטון? מהרו עשו כמוני. מאכטס מיך נאך, דאס וואס איך האב יעצט געטון, נעם דעם האק, האק אפ אזא גראבן פליישיגע branch, א שוכת עצים, און נעם עס אויפן פלייצע. ויכרתו גם כל העם איש שוכו, יעדער האט גענומען זיין גרויסע שוכה, וילכו אחרי אבימלך, וישימו על הצריח, זיי האבן עס געלייגט אויף די צריח, ויתסיסו עליהם את הצריח באש, און זיי האבן פארברענט די צריח באש. וועגן דעם איז אביסל שווער צו זאגן עס איז א tower, ווייל towers זענען קיינמאל נישט געמאכט געווארן פון האלץ, און וועגן דעם איז ס'וואלט נישט ס'וואלט נישט affected. וועגן דעם האב איך געזען אברבנאל זאגט אז ער האט געמאכט די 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 פייער זאל זיין אין א פלאץ ווי די מגדל איז א צוגעמאכטע פלאץ כאילו אפילו עס איז א tower אז די גאנצע smoke זאל זיין directed אין איין פלאץ און זאל זיי choke ן מיט די smoke. אבער לכאורה אסאך פשוט'ער וואלט געווען אז דאס איז די opening whatever די hiding place איז, א tunnel אדער א cave אדער אזא מין זאך, איז אין די opening האט מען געלייגט א ריזיגע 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 פייער, ציט ארויס אלע אקסידזשען, יא, און דאס איז וואס ער טוט, און נעבעך ס'בלייבט נישט קיין אקסידזשען גארנישט, און און וויפיל מענטשען זענען דארט געשטארבן? וימותו גם כל אנשי מגדל שכם כאלף איש ואישה, טויזענט איש ואישה זענען געשטארבן אין די אין די זאך אליין. ער נאכנישט געענדיגט. וילך אבימלך אל תבץ, ער האט שוין חרוב געמאכט שכם, ויזרעהו מלח, יא ער האט destroyed די שטאט, און מען קען בעצם נישט דארט מאכן א נארמאלע שטאט ווייל ער האט געהארגעט די soil, ער האט אויסגעהארגעט שכם, ער האט געהארגעט די soil, און יעצט האט ער געהארגעט כאלף איש ואישה אין די צריח וואס באהאלטן זיך דארט. נו, אבער פון די אנשי שכם איז נאך דא מענטשן אין די געגנט, איז וילך אבימלך אל תבץ, ער איז געגאנגען צו תבץ, תבץ איז א שטאט אין די געגנט, וילכדה, און ער האט עס איינגענומען, ומגדל עוז היה בתוך העיר, ס'איז געווען א מורא'דיגע מורא'דיגע tower, א מורא'דיגע fortress אין תבץ, וינוסו שמה כל האנשים והנשים וכל בעלי העיר, די גאנצע עולם, אנשים ונשים וטף, זיי האבן זיך, זענען אריין אין, האבן זיך barricaded אין די גרויסע tower. וכל בעלי העיר ויסגרו בעדם, זיי האבן צוגעמאכט ויעלו על גג המגדל, און זענען ארויף אויף די דאך פון די מגדל. ויבא אבימלך עד המגדל, און אבימלך איז געקומען ביז צו די מגדל, כנראה וילחם בו, ער האט מסתם פרובירט צו זען ווי ער קען עס penetrate ן, און ויגש עד פתח המגדל, ער איז געגאנגען ממש ביז די טיר פון די מגדל, וואס by the way דאס איז א rookie mistake, און לשרפו באש, ווייל ער האט עס געוואלט פארברענען, און ממילא איז ער צוגעקומען מסתם מיט די זעלבע שטיק וואס ער האט פריער געטון, יעצט אפשר האט ער בויען א ramp, אפשר וועט ער penetrate ן, יהיה מה שיהיה וואס ער האט געטון, אבער ער שטייט directly אונטער די, און נו, ותשלך אשה אחת, איז איין פרוי האט געווארפן פלח רכב, so דאס איז א שטיקעלע פון א רכב, וואס איז א רכב? א רכב איז לא יחמל רחיים ורכב, יא דאס איז א רכב איז די, so ס'איז דא א מיל באשטייט פון צוויי שטיינער, די גרויסע שטיין, דאס איז די, דאס איז די. די אונטערשטע שטיין הייסט א רחיים, און ורכב, די רכב איז דאס וואס דרייט זיך אויף אויבן, ס'איז א קלענערע שטיין, וואס דאס איז אויבן, ס'איז צוויי גרויסע פארשטייט זיך ריזיגע heavy שטיינער, און דאס איז א מיל, יא דאס איז א נארמאלע אזוי אזוי מאלט מען ווייץ, right? so דאס איז א רחיים און א רכב, so די רכב איז די top piece, so די גראבע heavy שטיין, וואס וועגט אסאך, איז פיין, איז די פרוי דריי שטאק פיר פינף זעקס זיבן שטאק ארויף, האלט א רכב, און זי האט עס אראפגעווארפן אויף זיין קאפ. ותרץ את גלגלתו, און ס'האט צעשפאלטן זיין קאפ. אויף יא על ראש אבימלך ותרץ את גלגלתו, און אזוי אז ער ווארפט זיך אזוי און און ער פייגערט אפ, איז ויקרא מהרה אל הנער נושא כליו, האט ער גערופן זיין בחור וואס איז זיין נושא כלים, ויאמר לו שלוף חרבך ומותתני, זיי אזוי גוט, נעם ארויס דיין שווערד און הרגע מיך, פארוואס? פן יאמרו לי, מ'וועט זאגן אויף מיך אז אשה הרגתו, אשה הרגתו, א פרוי האט מיך געהארגעט, ניין דאס דאס איז unacceptable, מ'זאל נישט זאגן נאר דאס, איך האט א פרוי, meaning ער האט נישט געקענט, ער האט נישט געוואלט סובל זיין די shame, יא מ'האט עס געזען בעצם ביי זיין טאטע, גדעון, איין מינוט, גדעון האט ווען, אה, ס'איז מיין מאמע, איין מינוט, העלא? יא ברוך השם I'm giving a שיעור now, can I call you back in a few minutes? Okay. איז איז וואס איז געווען איז אזוי. און האט מען געזען ביי ביי כי איש גבורתו יא איז גדעון רגע איך דארף ווייזן א שיינע זאך דא. גדעון האט גדעון האט גע ווען ער האט דארט געהארגעט זבח און צלמונע, און ער האט געזאגט פאר זיין זון, יא זיין בכור, זאל זאל זיי הרג'נען, האבן זיי געזאגט, ניין, הרג'ע דו, כי כאיש גבורתו, וואס רוב מפרשים זאגן דארט ס'מיינט אז ס'פאסט אז דו זאלסט אונז הרג'נען, יא, דו ביסט די גרויסע hero, ס'איז א כבוד בעצם פאר פאר זיי צו ווערן געהארגעט דורך די גרויסע hero, און נישט דורך סתם עפעס א nobody. און דא איז אבימלך וואס האט דא אויסגע'שחט'ן גאנצע שטעט, massacred גאנץ שכם, גאנצע וואס איז עס דארט, די אנדערע שטאט דארט, די בעל יא ס'איז שכם, די בעלי שכם, די גאנצע זאך, וואס ער האט, וואס איז סתם עפעס א פרוי האט אים געהארגעט, ס'האט אים נישט געפאסט, פאר זיין legacy האט אים געבאדערט מ'וועט זאגן א פרוי האט אים געהארגעט, ס'איז זייער זייער א, יא, ס'איז גארנישט, ס'איז א terrible disgrace. וידקרהו נערו וימות, און זיין נער האט אים געוואלט ארויסהעלפן, דאס איז די גרעסטע טובה ער קען אים יעצט טון, האט ער אים געהארגעט. ויראו איש ישראל כי מת אבימלך, און די עולם האט געזען אז אבימלך איז געשטארבן וילך איש למקומו, און peace איז צוריק געקומען און אלץ איז געווען גוט. און אזוי איז מקוים געווארן וישב אלהים, און די אייבערשטער האט צוריק געקערט, די אייבערשטער האט צוריק געפירט, את רעת אבימלך, די שלעכטסקייט פון אבימלך אשר עשה לאביו, וואס ער האט געטון צו זיין טאטע, יא, by the way ס'איז א beautiful לשון דא, ווייל אבימלך'ס עוולה איז ער האט געהארגעט זיינע ברידערס אבער די שלעכטסקייט און די עוולה וואס ער האט געטון איז געווען כלפי זיין טאטע, כלפי גדעון, אז להרוג שבעים אחיו. so דער אייבערשטער האט צוריק געצאלט אבימלך אז ער געהאט א מיתה משונה, by the way נישט נאר געהאט א מיתה משונה, נאר נאר נאך דערצו to add insult to injury ס'איז געווען א פרוי אויך וואס האט עס געטון, so אפילו די dignified death האט ער נישט געהאט, ער האט געהאט א בזיון פון א death. so ער איז אים איז געקומען א מיתה משונה, אים איז געקומען א destruction, און ואת כל רעת אנשי שכם, מען זאל נישט sympathize ן פאר די רשעים דארט וואס זענען געשטארבן דארט אין די הייל דארט אדער whatever ס'איז געווען אין די שטאט ווייל די אלע חברה זענען געווען accomplices פאר די murder פון די massacre פון די זיבעציג זין. ואת כל רעת אנשי שכם השיב אלהים בראשם, ותבא עליהם קללת יותם בן ירובעל, אז די קללה וואס יותם בן ירובעל האט געגעבן, אז תצא אש מן האטד, און ס'וועט פארברענען די ארזי הלבנון דארט, דאס איז מקוים געווארן, און ס'האט באמת געברענגט, אזוי ווי יותם האט געזאגט די mutual destruction, ס'האט געברענגט א destruction פאר די אטד, ס'האט געברענגט א destruction פאר די וואלד, און ווייל ווייל לכתחילה איז דאס נישט געווען קיין productive קשר, אזוי ווי מ'האט נעכטן געשמועסט, אז א מחלוקת שאינה לשם שמים, מחלוקת קרח ועדתו איז אין סופה להתקיים, ווייל ביידע זייטן עסן זיך אליינס אויף, זיי ווערן אזוי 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 אזא cannibalism effect, און זיי עסן זיך אליין אויף און דאס. איך וויל נאר מעורר זיין, אסאך מאל זעט מען מעשות ענדיגן זיך נישט במקומם אין תנך, און מען דארף ענדיגן גאנץ תנך צו הערן די end פון די מעשה. און דא איז דא א absolutely magnificent זאך אין ספר שמואל. so ספר שמואל איז דא א ענדליכע scene ווי א מענטש גייט צו צו די חומה, אונז גיימיר נישט מאריך זיין, עיין שם שם די שיעורים שמואל בית, עס איז שמואל בית י בית י ג געגנט. שטייט אה, so שמואל בית י א איז so basically ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. so וואס געשעהט איז. anyway, ס'איז דא דא א שליחות פון יואב בן צרויה צו דוד. און יואב בן צרויה איז דוד'ס general. יא, ער איז די, ער איז די, ער איז די, די minister of war, לאמיר עס רופן. ער איז נישט די minister of war, ער איז די general. ער איז, ער איז די general פון די army. יא, ער איז די, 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 די commander in chief. יא, meaning דוד המלך ultimately איז די commander in chief, ווייל ער איז די מלך, אבער יואב איז די, זיין, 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 זיין war general. ער איז די, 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 די. So יואב שיקט intel, ס'איז זייער א specific intel, again עיין שם שם, ער שיקט א message צו דוד אז ס'איז געווען אז אוריהו החיתי איז געהארגעט געווארן, און די וועג וויאזוי ער איז געהארגעט געווארן איז אז ער איז צוגעגאנגען ביז צו די חומה און און מ'האט אים געהארגעט, מ'האט אראפגעווארפן פון די חומה, מ'האט אים געהארגעט, ווייל ער איז צוגעגאנגען צו נאנט צו די חומה. און יואב זאגט דארט פאר די שליח אז דוד גייט דיך אנשרייען, expect עס, דוד גייט דיך אנשרייען, און ער גייט דיך זאגן, ווער גייט צו צו די חומה? ווער משוגע איז דאס? ווער טוט עס? און הער די ווערטער וואס יואב predict אז דוד גייט זאגן, יא? און ואמר לך, און דוד גייט דיך זאגן, מדוע נגשתם אל העיר להילחם? פארוואס זענען געגאנגען, הלא ידעתם את אשר יורים על החומה, דו ווייסט דאך אז מען גייט שיסן פון די חומה, מי הכה את אבימלך בן ירובשת? ווער האט געהארגעט אבימלך בן הלא אשה השליכה עליו פלך רכב מעל החומה, וימת בתיבץ. איז למה נגשתם אל החומה? יא? וואס איז אזוי beautiful דא? אז ער האט געוואלט אז קיינער זאל נישט געדענקן, ער ער די לעצטע זאך וואס איז אים געווען אזוי וויכטיג, על כל פנים ער וויל נישט האבן א stain אויף די books אז סתם עפעס א פרוי האט אים געהארגעט, וואס די נביא איז דא מגלה אז אז פארקערט די נביא האט א ענין צו record ן אז הונדערטער יאר שפעטער ווען מ'האט נאך איז געווען basically ווייסט דא א Ponzi scheme יא? פארוואס איז דא א Ponzi scheme? עס איז נישט ער איז נישט די איינציגסטע נישט די ערשטע מיט די לעצטע, נאר עס איז דא זאכן וואס הייסן נאך א מענטש, עס איז דא לטובה עס איז דא זאכן וואס הייסן נאך א מענטש, נאכדעם איז דא אמאל וואס א וואס א גאנצע א גאנצע disease א גאנצע קרומקייט הייסט נאך א מענטש, יא so Ponzi טשארלס פאנזי האט זיך פארדינט אז די robbing Peter to pay Paul הייסט על שמו הייסט עס, יא ס'איז די scam איז אזוי אלט ווי humanity, אבער ס'הייסט נאך טשארלס פאנזי ווי ער האט עס געטון effectively און ער האט באקומען די נאמען פאר דעם, יא. די ענין אז א איד גייט אז מ'גייט אין warfare אז מ'גייט נישט נאנט צו די חומה, דאס האט מען גערופן אבימלך syndrome און מ'האט אייביג געדענקט אז עס קען זיין אפילו איינער וואס קען פירן מלחמות אזוי ווי אבימלך און ambush אזא qualified general אבימלך, you can hate him from today till tomorrow, ער ווייסט וואס ער טוט אין warfare, אבער אפילו א פרוי האט אים געהארגעט, און מ'האט אייביג געדענקט די footnote אז א פרוי האט אים געהארגעט, און ווי ווייט זיין לעצטע ווינטש און זיין לעצטע ווערטער געווען, איין זאך נאר דאס פעלט מיך נישט אויס, די נביא מאכט זיכער צו record ן אפילו דער לעצטער מענטש האט ער נישט באקומען א רשע, עס קומט אים נישט, און וועגן דעם דארף מען געדענקן, יא. מי הכה את אבימלך בן ירובשת, הלא אשה השליכה עליו פלך רכב, א פרוי האט אים געווארפן דאס אין קאפ, און פיין. Anyway, לאמיר גיין אביסעלע ווייטער. און דאס איז געווען זיין מיאוס'ע סוף, און that's it, און finished. און unfortunately, דא ענדיגט זיך די מעשה פון גדעון. So גדעון וואס איז אזא ריזיגע towering figure וואס איז אזא מורא'דיגע חשוב'ע דמות, און מ'האט שוין גערעדט דערפון, unfortunately ס'ענדיגט זיך מיט א שלעכטע טעם אין מויל, איצט ס'ענדיגט זיך נישט נאר א שלעכטע טעם אין מויל וועגן זיין personal משפחה, און by the way דאס איז א pattern וואס מ'גייט קענען, וואס כ'האב שוין געזאגט מ'קען עס identify ען, און יעצט האב איך געכאפט אז ס'איז דא נאך א פרט אין די pattern. איך האב שוין געזאגט אז דא די pattern ווי ס'איז דא א ריזיגע successful מלחמה און ס'ענדיגט זיך מיט א שלעכטע טעם אין מויל, ווייל די בני אפרים האבן געקומען מיט טענות פארוואס האסטו אונז נישט גערופן, און נאכדעם די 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 מענטשן פון סוכות און פניאל וואס האבן נישט געהאלטן ביים געבן די עסן, right, זיי האבן זיך קעגן געשטעלט, so די מעשה האט געהאט א שלעכטע ending. גדעון'ס beautiful beautiful career און זיין שליחות און זיין אז ער איז געווען א שופט וואס ער איז געווען מורא'דיג beautiful אבער עס האט גע splinter ט אין כל מיני, עס האט געענדיגט זייער נישט געשמאק, סיי אין זיין personal לעבן, איז messed up זיין זיבעציג קינדער געהארגעט געווארן די אנדערע דורך די אנדערע זון, וואס איז די סיבה וואס איך רעד עס אויס, ווייל מען גייט זען די pattern, סיי די personal משפחה איז messed up, סיי די די אחדות אין כלל ישראל falls apart, so דאס איז פיין. יעצט לאמיר גיימיר דא אריינפילן אסאך loose ends, ויקם אחרי אבימלך להושיע את ישראל, תולע בן פואה בן דודו. So, איינער וואס האט געהייסן תולע בן פואה בן דודו איש יששכר, פון שבט יששכר, והוא יושב בשומרון בהר אפרים, ער האט געוואוינט אין שומרון אין הר אפרים, ער איז געווען דער נעקסטער שופט, וישפט ישראל עשרים ושלש שנה, וימת ויקבר בשומרון, ער איז געווען א שופט פאר 23 יאר, ויקם אחריו יאיר הגלעדי, וישפט את ישראל עשרים ושתיים שנה, דער נעקסטער איז געווען נאך תולע בן פואה איז געווען יאיר, יאיר איז געווען 22 יאר, די אנדערע איז געווען 23, ער איז געווען 22 יאר, און ער איז געווען מורא'דיג רייך, ויהי לו, דאס איז א beautiful פסוק, שלושים בנים, ער האט געהאט דרייסיג זין, וואס זיי זענען אלע געווען רוכבים על שלושים עיירים, זיי האבן אלע געריטן אויף דרייסיג פערד, א יאר איז א יונגע פערד, איז די דרייסיג זין האבן געריטן אויף דרייסיג פערד, איז שלושים עיירים להם, און יעדע איינס פון די זין האט געהאט א שטאט, so ס'איז געווען דרייסיג זין אויף דרייסיג פערד און יעדער איינער האט געהאט א עיר. סאו דו האסט דא אין די פסוק שלושים עיירים שלושים עיירים וואס זיי מיינען צוויי אנדערע זאכן. די ערשטע שלושים עיירים מיינט דרייסיג יונגע פערד, די צווייטע שלושים עיירים וואס בדרך כלל וואלט געשטאנען עיירות, א עיר איז א נקבה בדרך כלל, אבער היות דא האבן מיר אזא beautiful pun פון שלושים עיירים און שלושים עיירים, איז וועגן דעם גייען מיר זאגן שלושים עיירים שלושים עיירים, און דאס דער פסוק איז נאך א ראיה by the way פאר אסאך מאל די נביא פשוט האט ליב צו צו זאגן אזוי זיך צו שפילן מיט ווערטער, שפילן מיט ווערטער איז אסאך fun, און עס איז א beautiful וועג פון שרייבן, און ס'איז poetic, און ממילא, so אסאך מאל, און איך האב שוין געהאט מענטשן האבן טענות, זאגסט אז פסוקים זענען poetic, און פסוקים זענען דווקא, יא, הונדערט טויזנט מיליאן פראצענט, דאס איז איינע פון די פסוקים וואס demonstrate ן דאס, ס'איז דא כמה וכמה וכמה פסוקים ווי מ'זעט אז די פסוק דרייט אויס ווערטער דווקא צו צו מאכן א שיינע pun, צו מאכן א שיינע גראם, יא ס'איז דא גראמען, ס'איז דא כל מיני זאכן וואס מ'זעט, איז א beautiful וועג פון שרייבן, און גארנישט, מ'דארף נישט ווערן bent out of shape. so שלושים עיירים, דרייסיג פערד, שלושים עיירים, דרייסיג שטעט, אלוהים, און ער האט עס גערופן חוות יאיר, אזוי ווי בעצם חוות יאיר איז יאיר בן מנשה האט שוין גערופן זיין שטאט חוות יאיר, so ער האט אויך גערופן זיין פלאץ חוות יאיר עד היום הזה, אשר בארץ הגלעד וימת יאיר ויקבר בקמון. פיין, איז געווען דא איין שופט דריי און צוואנציג יאר, איין שופט צוויי און צוואנציג יאר, און ויוסיפו בני ישראל לעשות הרע בעיני ה', דאס איז די pattern פון ספר שופטים, נאך דער שופט איז אוועק, איז כלל ישראל גייט צוריק צו זייער שלעכטע behavior, מען דינט עבודה זרה, ויעבדו את הבעלים ואת העשתרות, so בעלים און עשתרות זענען היימישע געטשקעס, זיי זענען די כנענישע געטשקעס, איז וועס, און נישט נאר דעם, ואת אלהי ארם, ואת אלהי צידון, ואת אלהי מואב, ואת אלהי בני עמון, ואת אלהי פלשתים, ויעזבו את ה' ולא עבדוהו, יא, די אלע אלע פארשידענע געטשקעס האבן זיי האבן זיי געדינט, און יא, basically פון יעדעם איינעם, זיי זענען נישט געווען picky, יעדער איינער אין די גאנצע געגנט, צו ס'איז יא מואב, און עמון, בני עמון, ארם, אלע די אלע חברה. און ויחר אף השם בישראל, וימכרם ביד פלשתים ביד בני עמון. און אין די specific תקופה האט די אייבערשטער איבערגעגעבן, האט די אייבערשטער אוועקגענומען זיין השגחה פון כלל ישראל, און כאילו זיי איבערגעגעבן, געלאזט אז די פלשתים און די בני עמון זאלן באקומען די איבערהאנט איבער כלל ישראל, וירעצו, און זיי האבן זיי צעבראכן, וירוצצו איז כאילו צעשמעטערט את בני ישראל בשנה ההיא. אין יענע יאר האבן די פלשתים און די בני עמון האבן ממש וירעצו וירוצצו, זיי האבן צעשמעטערט און צעקלאפט בני ישראל, נישט נאר יענע יאר, שמונה עשרה שנה, את כל בני ישראל אשר בעבר הירדן בארץ האמורי אשר בארץ אשר בגלעד. so בפרט, meaning די וואס האבן גע suffer ט די מערסטע, זענען די אידן אין גלעד, זיי האבן געפערליך גע suffer ט, גלעד איז געווען די worst, וירעצו וירוצצו האבן די בני עמון, meaning גלעד פארשטייט זיך האט געליטן פון די בני עמון, פלשתים איז די אנדערע זייט, אבער די גלעד איז זיי האבן געליטן געפערליך פון די בני עמון. אכצן יאר. ויעברו בני עמון את הירדן, די בני עמון זענען נישט וואס, פארוואס זאל מען זיך אפשטעלן ביי די ירדן, זענען זיי אריין אין די mainland פון ארץ ישראל, להילחם גם ביהודה ובבנימין ובבית אפרים, יא, זאל מען שוין גיין, יא, דארט האבן זיי שוין קאנטראל, דארט זענען נעמען זיי advantage, גרויסע taxes, זיי לאזן נישט פלאנצן, זיי לאזן, אלע זאכן וואס מען זעט אייביג וואס די אידן טוען, וואס די גוים טוען צו די אידן און די וועגן ווי זיי נעמען advantage זיי פייניגן די אידן, איז די. איז די בני עמון זעהן אז ס'גייט גוט, איז גיי מיר אריין אין די mainland און דארט האסטו די דריי main ריזיגע עולם וואס דא דארט, איז אפרים אין די north, בנימין אינמיטן און יהודה אין די south, so דאס זענען די גרויסע ריזיגע דאס, ותצר לישראל מאוד, די מצב איז געווען ביטער, ס'איז געווארן געפערליך שמאל פאר די אידן, ויזעקו בני ישראל אל ה' לאמור, חטאנו לך, די אידן האבן מכיר געווען אז ס'טויג נישט, האבן זיי געגעבן זיי, פיין, חטאנו, וכי עזבנו את אלהינו, מען האט אפגעלאזט אונזער אונזער גאט, ונעבד את הבעלים, מ'האט געדינט די בעל. ויאמר ה' אל בני ישראל, that's it, איך די game האב איך שוין געשפילט צופיל מאל, הלא ממצרים, ומן האמורי, ומן בני עמון, ומן הפלשתים, וצידונים, ועמלק, עמהם לחצו אתכם. מען האט ענק געפייניגט איבעראל, ס'איז נישט קיין נייע מעשה. און ותצעקו אלי ואושיעה אתכם מידם. יא, meaning up to this point שוין אין תקופת השופטים האט מען אים גערודפ'ט פון יעדע זייט, איבעראל, יא, עס האט זיך אנגעהויבן אין מצרים, און ס'איז געווען מיט די עמלקים, מיט די צידונים, מיט די פלשתים, איבעראל! און וואס איז געשען? ענק האבן געוויינט, ענק האבן תשובה געטון און איך האב ענק געהאלפן. און וואס איז געשען נאכדעם וואס איך האב ענק געהאלפן? איז ואתם עזבתם אותי ותעבדו אלהים אחרים, לכן לא אוסיף להושיע אתכם. That's it, איך check ארויס. דער אייבערשטער האט געזאגט, מען האט שוין געשפילט די game צופיל מאל, no more. לכי, דו ווייסט וואס? זאגט דער אייבערשטער, איך האב א גוטע עצה. דורך א נביא צו כלל ישראל. כלל ישראל האט יעצט געזאגט חטאנו לה', right? חטאנו לך וכי עזבנו את אלהינו. האט דער אייבערשטער געזאגט, נע נע נע, no more, מען האט שוין געשפילט די game. האט דער אייבערשטער געזאגט, you know what? לכו והסתכלו אל האלהים אשר בחרתם בם. עטס האטס דאך א variety פון געטער וואס עטס האטס געפיקט. בני עמון, ארם, צידונים, פלשתים, עס קומט דאך א גאנצע variety פון פון בעלים, עשתרות, גיי צו זיי. המה יושיעו לכם בעת צרתכם. האסט א צרה גיי צו זיי. ויאמרו בני ישראל אל ה' חטאנו. זיי האבן געזינדיגט. עשה אתה לנו, ככל הטוב בעיניך. אונז גיימיר נישט קעגן, דו ווייסט וואס? דו ווילסט אונז נישט העלפן? כהטוב בעיניך. אך הצילנו נא היום הזה. היינט, היינט זאלסטו אונז העלפן. און זיי האבן עס נישט נאר געזאגט, נאר בפועל, ויסירו את אלהי עיניכם מקרבם, ויעבדו את השם, און זיי האבן בפועל תשובה געטון. so זיי האבן נישט נאר געזאגט חטאנו אל השם, זיי האבן בפועל תשובה געטון. ס'איז געווארן א תשובה movement, און מען האט ארויסגעווארפן די געטשקעס, מען האט אויפגעהערט גיין צו די temples, מען האט אויפגעהערט, מען האט אנגעהויבן תשובה טון, מען האט אנגעהויבן נאכאמאל דינען די אייבערשטער ווי ס'ברויך צו זיין, און ותקצר נפשו בעמל ישראל, און די אייבערשטער כביכול, ותקצר נפשו מיינט ער האט שוין נישט אויסגעהאלטן, ווען ער האט געזען ווי די אידן מוטשענען זיך, נאכדעם וואס די אידן האבן למעשה תשובה געטון, נישט נאר זיי האבן געזאגט חטאנו לה', נאר זיי האבן בפועל תשובה געטון און they actually they actually did the work, איז דעמאלטס ותקצר נפשו מיינט בדרך כלל אז א מענטש קען נישט אויסהאלטן עפעס, כביכול כאילו די אייבערשטער האט resisted די גאנצע צייט צו העלפן כלל ישראל, און ער האט געקענט דערהייבן די pain, און איינמאל כלל ישראל איז געקומען באמת ובתמים תשובה טון, איז ותקצר נפשו בעמל ישראל, די אייבערשטער האט נישט אויסגעהאלטן בעמל ישראל, און מען גייט זען וואס גייט דא געשען מיט די נעקסטע שופט, דאס איז די נעקסטע, דאס וועט מען זען מארגן בעז ה.